one day tagas mag-fast eating challenge ta o kwan guys pagkaon. So, ang first nato guys, yung taba ba? Dan kita uy yung na daw guys halag kayo next pancake ready set go. Naku kaya naman mahulat ka. Yan na ang kwan guys na da. Pero tayo lang mi guys. Pero pag comment lang mo og mag kan mi guys pas 18 mig usab. Bye bye.